ГӀуллакх дӀа ма девзина, пока поручени елира тхуна. Вай хьовса, хьовса оьшуш гу ду хьажий, хьан хьайна гӀо дийр ду вай аьлла. Кхузахь дерг вайн хӀинца гуш ду, Дала мукъ лахь. Оьшуш материал ма хьая аша. Дела реза хила, цунна а оьзина хила. Шаьш тӀе цхьа лаз ца вичани, ваг ца вичани, гӀишлош вай вовшах етталур ю. Дела реза хила. Дела реза хила. Хьан цӀенош даьгна дона, чӀогӀа дона, гӀело хилла дона, дохкуш дара тхо дона, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах дона, фондех дона, Рамзан-Хьаьжас дона, оцу гӀо а деш дона, хьан ша материал хӀума яийтина тхуна дона. И Делан элча устаз реза хила царна дона, веза хин волуш Дела дуй. Ша шифер ерг, дечигаш ерг, тӀаккха миновать массо а хӀума хьайиъна дац, хӀара бераш дохкуш ду тӀетаьӀӀина дона. ЧӀогӀа гӀо ду хӀара дона, хаза нехан санна Дела реза хила, Рамзан-Хьаьжа дона, хаза нехан санна чӀогӀа доккха гӀуллакх ду хӀара дона.